Kei te noho tapu tonu ngā ingoa o ngā mātua Māori i tū ki mua i te aroaro o te Kōti ā-Rohe o Waitākere i te rā nei. Arā mō ngā whakapae tūkino i tā rāua tamāhine, e iwa tau te pakeke, me tā rāua tama, e whitu ōna tau. E rua marama ki muri nei i tae atu ai ngā pirihimana ki tō rāua kāinga. Nō tō rātou taenga atu ki reira, ka kitea te kōtiro e huna ana i roto i tētehi kāpata kākahu. Tata ki te katoa o tōna tinana i kapia e te kōmeke. E ai ki ngā whakapae i tōia te kōtiro nei e tōna māmā ki ōna makawe, i patua ia ki tētehi hama, he paipa horo puehu. I kaukau ia i roto i tētahi puna wera rawa hei whakamāmā ake i ngā kōmeke. Nō te rangi nei i puta ai ngā whakahē a te pāpā e 32 ōna tau, ki ngā whakapae e toru kei runga i a ia. Kāore anō te māmā e 30 ōna tau kia whakaae, kia whakahē rānei i ngā whakapae e 33 kei runga i a ia. Hei te marama e tū mai nei tū anō ai rāua ki mua i te kōti.